Jean-Pascal, tu te sens comment en vrai si tu rates le salon du barbecue? C'est vrai que le barbecue, en vrai, pour moi, c'est une vraie passion. Ce que j'aime bien dans le barbecue, c'est le côté festif avec des potes, avec les enfants, on est là, on rigole. Et j'adore aussi la viande chaude. Tu sais, la viande qui est cuite, un peu cramée, mais chaude. Je me comprends. En fait, le vrai piège dans les barbecues, c'est de faire les viandes juste trop avant qu'on mange le plat. Donc, ce qu'il faut faire, c'est préparer le riz d'abord, les frites, et en même temps, lance la viande. Parce que la bonne viande chaude qui vient du barbecue, les chipots, les merguez, même le poulet, je trouve ça incroyable quand c'est chaud.